Logirimani bagwi chini journey o norok phaimani bagwi social media rok. Chwng miya chini journey chengmani se chini Agartala to Delhi chini Greater Tipraland ni movement. O movement tini bai salnwi. Hingke tini chwng tabuk twi chwng Kanpur o phai sokpaijak. Khwna phungni tei 6ta 7ta digi no chwng Delhi o thang sogwinai. Hingke tabuk last year o to chwng mane mai chana rok tini onek problem wngkha. Hingke this year o hingke chini mai chana hingke joto everything joto thik tongo. Hingke tabuk tei chini journey khub kaham. Hingke chwng jotono excited buphuru Delhi thang sogwinai. Delhi thang sogwi chini movement no chwng dati dati Government of India no phunukna bagwi chini demand no chwng sannani bagwi. Chamung rok le bahai khe mankha? Chamung rok hingke iko chwng swkang mai rok order rok nawi hingke er pore chini estimate bo je tongmani je chini approximately chini 1400 je tongmani chwng advance bono payment khai rio, aboni pore hingke chwng yango service khai rio bono. Volunteer rok le je khaijak kosto je taklai je nukma hai, semani se taisa strict nugo, bo khe khaina kha. Belai hambai volunteer ni kok sungma bai, volunteer ni in-charge, ni in-charge ang niji bai thangma bai, mane ang khub carefully jate chini je movement no ekdom kaham khai discipline khai twlangna bagwi ang chaitok tongo. Abono automatically ang joto bugwi thangwi no class khai tongo, joto bugwi thangwi no volunteer rok no kok kwcharwi tongo jate mane mo chini je movement no amtwi hai phano sitra party mungta party tho amtwi hai rok kok kwcharma bagwi no volunteer rok khub strict, ekdom khub ekdom polite no, ekdom pura respect kaham no chwng manwi tongo chini je mo journey o. Aro thangwi bo bahai dhorna romjak? Abo thangwi chini kaisa no chini demand, chini demand hingke chini Greater Tipraland, chini Tiprasa tongnani bagwi tong sebungwi tongkha. Chwng agi Tiprasa rok chwng majority tongmani tabuk 70 75 bosor ni pore chwng tabuk minority wngwi thangkha. Aboni bagwi chini Tiprasa rokni bagwi chini survival ni bagwi chini existence ni bagwi chwng separate state nango. Abo hwnkhe chini Greater Tipraland, o Greater Tipraland Government of India chwngno ma rinai. Chini o demand abo unconstitutional ya, chini abo constitutional ni bisingo Article 2 and 3 chwng abo jesa khe phano chwng Government of India ni bisingo chwng dati dati no chini mo demand no twi chwng jodi jodi no force khainai chwng jodi Government of India chini mo demand no mani thana nungthung. Ar tei kaisa swngmung khe, tai kubuni party rok Greater Tipraland obastob hinwi sanai, aborokno le tam sana muchung? Je amtwi hai sanai rokno ang bono sana muchungo, borok mane India ni article je India je cholimani, India ni constitution, borok abono study khlai naithun, chini mo Greater Tipraland, mane o sangbadik da sangbadik niya, borok abo khe sai manai. Amtwi hai je sanai rok ang sao borok India ni songbidan sombonde borok kun sai maya, borok pura zero hai se.